to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. Of course, Think Talk is a program that actually brings you three major important top stories making headlines into Sierra Leone local and international newspapers. And of course, we are very much sorry for not bringing the program for the past 2 months due to the fact that I'm very much busy privately. Of course, today I'm here to bring you the program titled Think Talk that actually looks into three major important top stories making headlines into Sierra Leone local and international newspapers. Of course, today inside the program, we're actually going to look into the repeal of the criminal libel law in Sierra Leone that's actually been repealed now by the Sierra Leone parliamentarians in Sierra Leone Parliament on the 23rd of July 2020. And of course, we look into the second point here, the massacre that actually led to the loss of so many young people's lives in Makeni, the northern part of Sierra Leone. Last point, we look into the positive and negative things being contributed by the Sierra Leone entertainment industry and entertainers. And of course, how are they doing with regards to the politicking in Sierra Leone? Of course, don't forget this program is actually being sponsored by 247topup.com. And of course, you can also visit their new website that's actually, if you want to buy and sell things online, of course, visit their website. And of course, for more information, visit on www.ktvsl.com. Mi nem Shuaib Askamu. Go back. Hello, welcome again to the program titled Think Talk, right from KTV Sierra Leone. My name is Shuaib Askamu. I just want to advise our international viewers that we are actually going to use our local language, Krio, to moderate this program. So in that view, we are actually apologizing to you guys to visit our website on www.ktvsl.com to get some of the English version of certain things that we're actually going to discuss here inside the program called Think Talk. Family, again, welcome to the program titled Think Talk. And of course, as I say earlier, I'm very much sorry I nɔ bin ebul bring kam di program for the past 1 or 2 months due to the fact say I'm very much busy privately. And of course, so you know wetin actually hold mi up. But anyway, I kam again fɔ bring kam to una di program bikɔs a lot of tins dɔn apin. So many pipul dɛn dɔn tɔk bɔt mi. A dɔn stɔp fɔ bring kam to di program. Mi, sɔm pipul dɛn dɔn se I'm serving as an information attaché somewhere else or this or that or that. Bɔt we yu no mi personally, yu no se mi na pɔsin, I will never go. And of course, I will always remain fɔ tɔk di truth. And of course, I will always remain fɔ stand by the people of Sierra Leone. Nɔto politics. I nɔ bilɔng in any political party, but I have the right to belong and vote and to be voted for. But anyway, fambul, lɛ wi go di repeal of the criminal libel law. And of course, dis na lɔ we dɛn bin pas during 1965. Ɛn da tɛm de, Aki ɛn Pɔpɔ put ɛn Aki ɛn Pɔpɔ pul. I mean, the Sierra Leone People's Party passed this law in 1965, and of course, we, for reasons dɛn we wi nɔ gɛt fɔ go into, but we can look into the issue of itself, we dɛn dɔn repeal the criminal libel law, replaced by the IMC Act of 2020. Bɔt lɛ a go into deep, and of course, dis na di campaign policy we so many gɔvmɛnt dɛn during the APC and the SLPP, di tu Aki ɛn Pɔpɔ dɛn, we dɛn dɔn rul na di kɔntri, dɛn dɔn prɔmis di Salone pipul dɛn, especially di Salone jɔnalist dɛn, se dɛn de repeal dis criminal libel law. And of course, dis lɔ dɛn pas, as a se, 1965, ɛn dis lɔ APC campaign against, and of course, bin mek dɛn we dɛn bin win di 1967 elections na di kɔntri. And of course, we di APC dɔn kam na pawa during di tɛm, Patricia Steven in tɛm, dɛn nɔ ivin repeal wetin dɛn se dɛn prɔmis to di pipul dɛn. Dat nɔ apin. Ɛn APC kɔmɔt, SLPP kam in, APC kɔmɔt, SLPP kam in. So now, the president, Julius Maada Bio, who campaign also on this particular idea, se dɛn want fɔ repeal di criminal libel law na di kɔntri, and of course, tru in yon direct or indirectly involved with the minister and other stakeholders dɛn, dɛn dɔn repeal di criminal libel law na di kɔntri we dɔn ivin pas, I think, if mi memory kin sav mi wɛl, pas fi 5 years, we de actually de pinpoint on the issue we jɔnalist rayt on certain tins dɛn we yu no se yu nɔ shɔ bɔt certain tins dɛn, dɛn i de ɛnta na prizin ɔ dɛn de fayn yu ɔ ɔda tins dɛn. Ɛn naw dɛn dɔn riple am to wetin dɛn kɔl di IMC Act of 2020. And of course, a de kam gi una wɛda Sierra Leone jɔnalist dɛn fɔ sɛlibret, and of course, wɛda dɛn nɔ fɔ sɛlibret. And of course, I just want fɔ yuz dis opportunity fɔ se very much big thank you to the Sierra Leone government for doing that one step. A kɔl am wan stɛp. Mi nɔto di tayp ɔf pipul dɛn we de jubilate on certain things dɛn, we dɛn jɔs dɔn rap sɔntin na pakej, dɛn se, "Ah, na yu gift dis." Then you are going to celebrate, yu se di gift, na wetin de insay? Na so so diamond and gold. Not knowing what is inside. Sɔntɛm na whip, ken na in de insay. Bɔt lɛ wi kam luk into dis IMC Act, and of course, dis act, wetin na di negative things about dis IMC Act. And of course, lɛ a jɔs tɛl yu di IMC Act, we na di Media Commission, we responsible fɔ regulate media activities na di kɔntri. And of course, if di media ɛn ɔda pipul dɛn gɛt prɔblɛm, dɛn dɛn kam in, tray fɔ regulate, tray fɔ put a stop so that there will be a kind of checks and balances on the side of the media na di kɔntri. And of course, di gɔvmɛnt, dɛn dɔn put dis patikyula tin we dɛn dɔn put, we dɛn se, dis nɔto SLPP nɔmɔ. Dis nɔto APC. Naw wi gɛt C4C, wi gɛt NGC, wi gɛt SLPP, ɛn wi gɛt APC. Parliamentarians we are in parliament, na dɛn dɔn vot fɔ dis bil we dɛn kɔl di IMC Act. And of course, IMC, di commissioners dɛn we dɛn de na IMC, these are politically, whether you like am or not, these are politically selected, not elected. Yu we no se yu sut mi, we a no se yu de prez mi Salone People's Party, we a no se yu de prez mi the All People's Congress. And of course, when I come into power, and of course, I just have to give my guys a chance fɔ mek dɛn sidɔm satin say dɛn. And of course, most of the IMC commissioner dɛn, nɔ, a nɔ yuz se most, all of them, they are politically recommended and of course politically selected to serve in this particular thing. Ɛn di IMC naw, dis IMC Act dɔn gi di gɔvmɛnt more powers as compared to the criminal libel law, which actually empowers the side of the courts and other law enforcing agencies na di kɔntri. Naw, dis IMC, yu no, empower gɔvmɛnt. Of course, naw gɔvmɛnt, tru dɛn yon intermediary pipul dɛn we dɛn de select na IMC, dɛn go, we yu tɔk about bad bɔt di SLPP, they are actually going to shut yu television channel down or radio station down simply because dɛn gɛt a kɔt we dɛn se i nɔ gud fɔ di public consumption. Means we yu de tɔk bad bɔt ɛni gɔvmɛnt, i bi na APC naw, i bi na SLPP naw, wit ɛni gɔvmɛnt we na pawa, dɛn gɛt rayt naw fɔ shut yu dɔŋ. Ɛn wetin dis IMC Act dɔn also de tray fɔ portray is, yu we de bin de rɛjista yu nyuspepa as a sole proprietor, like for example, maybe a want fɔ go rɛjista mi nyuspepa as a sole proprietor. Naw i nɔ de wok. We min se there will become no transparency. And of course, bɔt sɔm jɔnalist dɛn, these are called seasoned journalists. And of course, these are journalists we dɛn kɔmɔt frɔm Fourah Bay College, who spent most of their years to learn, to study about journalism. And now, dis na very big deal for the Sierra Leone, for the onliners. The onliners are the pipul dɛn, di media dɛn we dɛn de, di networks dɛn we dɛn de online, of course, broadcasting, of course, publishing online, the media networks, online media networks. Dis na big profit to di network dɛn. Simply because these guys, sɔm ɔf dɛn guys dɛn de diaspora, sɔm ɔf dɛn guys dɛn jɔs de pɔblish, yu nɔ sabi am fɔs, fɔ se yu de go arɛst ɔda tin. Ɛn dis fɔ dɛn na positive. Ɛn fɔ wi naw, di media networks dɛn we dɛn de na di kɔntri, we na local media networks in the country, wi naw we de sɛlibret so naw, na una gɛt fɔ dis lɔ gɛt fɔ tamper heavily. Aw? Naw, wit dis lɔ, nɔto ɔl kayn, we yu tɔk agens gɔvmɛnt, gɔvmɛnt tru di pipul dɛn we dɛn apɔynt na IMC, dɛn se shut dis man nyuspepa dɔŋ. And of course, if dɛn ban yu, if IMC ban yu nyuspepa, if IMC withdraw yu laysin, sɔntɛm pas di ɔda gɔvmɛnt we yu de sɔpɔt ɔ ɛni ɔda tin. If yu nɔ sɔpɔt dɛn, if yu nɔ gɛt ɛni gɔvmɛnt we yu sɔpɔt, na onli Gɔd na in de drɛb yu flay. So this is the negative things. Wi gɛt jɔnalist dɛn we de go ɛn sɛlibret. Celebrate for something that you actually don't know. A package that, bɔt ɔlman jɔnalist se criminal libel law is actually being abolished. Wetin na di difrɛns naw wit dis tin? And of course, sɔm pipul dɛn, dɛn nɔ de ɔndastand. And now dis, i dɔn gi more powers to the politicians as compared to the law. I dɔn gi more powers. And of course, we yu dɔn labor yu tɛm, yu dɔn go Fourah Bay College, yu dɔn go stɔdi, ɔ yu dɔn go sɔmwɛ, yu dɔn spɛn yu mɔni. Naw dɛn kam tɛl yu se yu nɔ de kam operate naw egen simply because yu content dɛn, they are not good for public consumption. Simply because content dɛn are not favorable for Sierra Leone People's Party or for Maada Bio or Fatima Bio or the APC. This is the problem. Una de sɛlibret. Jɔnalist se, nɔ, nɔ, nɔ. Dis na di prɔblɛm. Kɔl yusɛf jɔnalist, una de go ɛn sɛlibret. Yes, celebrating for what? Dis, dɛn dɔn put am. And now they are bringing another law we dɛn wan kam tray fɔ stampede di online media networks dɛn. Dɛn se dɛn kɔl am di cyber sɔntin law we dɛn wan pas na palimɛnt egen fɔ crack on the online media network. Wi se Salon gɛt 24 awa layt. Sierra Leone gɛt a good internet facility. Is Sierra Leone boasting of having, let me say, the mobile companies in the country? How are they doing? Dɛn ebul compete with international tins dɛn we de go tɔk bɔt cyber security? Do you have that infrastructure we go ebul uphold the cyber security? Yu no, sɔm pipul dɛn, di Sierra Leone People Party gɔvmɛnt, and of course, I'm not talking only, bɔt dis na dɛn wan bring dis lɔ. And of course, if yu wan kam fɔ tray fɔ tackle sɔm pipul dɛn we dɛn de online, man, some of these guys are well trained. We yu de go bigin de tɔk bɔt cyber security, Mr. Minister of Information, Swaray, talking about cyber security, yu gɛt 24 awa layt na di kɔntri of Freetown? Yu gɛt 24 awa layt? Yu gɛt super internet facility running without no shaking? I nɔ de. Aw una de go kam wit infrastructure? Dat una de dipɛnd sɔm guys dɛn we de kɔmɔt diaspora, because some of them, they call themselves technocrats. And of course, these guys, they cannot perform. Some of dɛn guys ya, dɛn qualification we dɛn gɛt, these are just online universities. Jɔs de sidɔm na in os, de du a course we i nɔ ivin practically, he can't perform. Naw una de go fiks fiks dɛn. Una kɔl yusɛf Paupa. And of course, these are guys dɛn we de derail di kɔntri. We prɛsidɛnt de du dis, dɛn de du ɔda tins. And these guys ya will never invest na da kɔntri. Simply because dɛn no se we dɛn kɔmɔt, we dɛn kik dɛn awt, if APC kam fɔ dɛn, na ɔda prɔblɛm. So that's why they are doing, dɛn nɔ de invest na di kɔntri. Ɔl dɛn wɛf dɛn, dɛn pikin dɛn de abroad. Wi, di pipul of Sierra Leone, we de pe dɛn taks dɛn, dɛn de kam pe da mɔni de abroad. Dɛn pikin dɛn, os rɛnt, compare. Naw na mɔnt dɛn bay mɔnt. Dɛn nɔ de pe os rɛnt bay ia. Na mɔnt bay mɔnt. So imajin ɔmɔs dɛn de pe am. Na di girlfriend dɛn de de. Dɛn nɔ fɔ tɔk. So that's why I keep saying, fambul dɛm, this law is nothing to celebrate about. This IMC Act, i de curtail, wan fɔs, di bad bad journalist dɛn we dɛn nɔ want fɔ mek ɔda nyuspepa dɛn opin na dia kɔntri, ɔda media network dɛn, fɔ dɛn na win. But let I tell you something. The media, the online media networks, they are making more headways as compared to the, una go de, una de de, una nɔ kam online. Una jɔs lɛf wi de online, nɔ de online. Because these are the things that we are saying. Criminal libel law is repealed in Sierra Leone by Sierra Leone parliamentarian. Naw APC nɔ tɔk, nɔ grɔmbul. We dɛn capture wan pan dɛn man dɛn naw, dɛn bigin grɔmbul. Bɔt na dɛn de we dɔn go vot fɔ dis lɔ. Ɛn wi jɔs de wet. Ɛni wan pati, ɛni wan pati, APC or APC parliamentarians who are going to start to talk about things, the SLPP, na dɛn, na una ɔl wi de blem. Na una ɔl de pan di ranka. That's why I keep saying, nɔn bi, yu nɔ de si dɛnsɛf dɛn unite fɔ mek dɛn se dɛn protest on certain tins dɛn. Ɔltin na concord. Dɛn se they are opposition members in parliament. Ɔltin na concord. Udat de sabotage dat, dat i wan go abroad, yu no, lɛk if yu tɔk bad about the SLPP or this, dɛn nɔ go gi am per diem. These are the people, dɛn de go ful di yɔŋ pipul dɛn. Famili, lɛ wi nɔ wes tɛm, lɛ wi go to the next point. And of course, dis na di massacre we actually took place na Makeni, we dɛn bin kil so many yɔŋ pipul dɛn na Makeni simply because of wetin dɛn kɔl, dɛn go tek di generator, we na standby generator na Makeni we de sav dɛn, we de provide fɔ dɛn electricity. And first, a want fɔ se dis on behalf of wi network, and of course to the people of Makeni, sɔri fɔ di layf dɛn we dɛn lɔs, yɔŋ pipul dɛn, very young people dɛn, we sɔntɛm dɛn de, dɛn fɔ kam bi very much gud pipul in our society, they actually been killed. Ɛn lɛ a tɛl yu sɔntin, dis nɔto fɔs tɛm. Yu mɛmba di tɛm wetin apin na Frengbe? Because I was there, I was lucky to be there. And of course, wetin apin na Frengbe, wetin apin na Bumbuna when young people were also killed during the time of APC. And of course, yu also mɛmba wetin apin na Kabala, we yɔŋ pipul dɛn protest, we dɛn also shot dɛn. Yu mɛmba ɔl dɛn tin dɛn de? Naw di sem tins de apin. And of course, when people protest because dɛn se, dis nɔ lɛk gɔvmɛnt, police brutality, police recklessness is much higher. Ɛn naw dɛn de sak polisman, dɛn big polisman dɛn, we dɛn no se yu nɔ de in favour. Of course, you are very much connected. Maybe yu kɔmɔt na di nɔt ɔ da eria, dɛn de sak yu. Nɔ de, natin nɔ de. So these are the things, these are the political games that are actually happening. Usɛf de ɛkspɛkt da man de fɔ go mek a living again? Because of politics or because of in surname, this is what is happening. Naw dɛn dɔn go shut ɛn kil dɛn pipul dɛn de. Fɔgɛt about ɔda pipul dɛn we de instigate, tray fɔ instigate, se, una kɔmɔt, una go du dis, una go du dat. Ɛn di pipul dɛn we instigate negatively, of course, dis i nɔ fayn na society. Media, social media, una gɛt fɔ utilize am very well, nɔto tin fɔ mek i go create that particular problem. But now, coming to the Sierra Leone People's Party, of course, the government side of it, dɛn dɔn go tek Kanja Drammeh Sesay, dɔn go tek, of course, if yu nɔ no udat na Kanja Drammeh Sesay, of course, in is a special person to the president, Julius Maada Bio. A wɔnda, Di tɛm we wi First Lady, Lady Mago Mago gɛt fɔ no bɔt wetin de apin bitwin Kanja Daramy ɛn in niece ɛn Maada Bio. Udat da pikin i bɔn fɔ? Udat gɛt da pikin de? Na sɔmtin a gɛt fɔ kam tɛl yu. Bɔt anyway, lɛ wi go to dis patikyula tin we wi de tɔk bɔt. And of course, dis patikyula mashin we dɛn go tek, and of course, dɛn pipul dɛn go kil dɛn. Ɛn di ripɔt, no ripɔt nɔ de kɔmɔt de. And of course, dɛn dɔn kil na prizin. Wi si we di ripɔt we kɔmɔt, na fek. Naw dɛn dɔn go massacre Makeni. Us ripɔt we de kam kɔmɔt, na fek. That's why we are saying this thing. Yɔŋ pipul dɛn, lɛ APC ɔ SLPP ɔ NGC nɔ instigate una. Lɛ dɛn nɔ instigate una, but it's their right fɔ mek dɛn protɛst. Naw dɛn dɔn go kil dɛn. We pɔsin protɛst, dɛn se, "O, dis, i dɔn et pipul dɛn." Naw Abu Abu we bin de tɔk, shot and kill. Si, na in mek pɔsin, yu yɔŋ man, ɔ yu as a person sɛf, yu mɔt i fɔ Ebola, yu mɔt i fɔ Ebola. Naw yu dɔn go tɔk, ɛn naw di pipul dɛn se, "Wɛl, na yu instigate. Wɛda yu de Makeni, yu nɔ de Makeni naw, na yu kɔz dis prɔblɛm." Dɛn dɔn go kil dɛn. Naw Makeni, lɛk a de tɔk to yu so yɛstade, Makeni, entire Makeni city nɔ de wit layt. Di bumbum naw nɔ de function. Ɛn naw, usay dɛn de gɛt di standby generator we fɔ pɔmp di electricity na Makeni? It's not there. A nɔ no if naw we a de tɔk so, naw i dɔn kam. But according to information, ripɔt we wi de gɛt, Makeni frɔm yɛstade, dɛn de in blackout simply because no mashin. Di mashin we una de tɔk, una se Makeni dɛn gɛt bɔku mashin, dɛn gɛt, if dɛn gɛt constant electricity, dɛn na prɔblɛm? Why you guys are talking about the government is trying, this government is not trying? No talk. There are many things dɛn, positive things dɛn we di gɔvmɛnt de tray. There are many positive things dɛn we di gɔvmɛnt de tray fɔ mek Sierra Leoneans to come together. But the problem is, how many of these things that the government are making we na constant? Most of dɛn tin ya na one-off. Ɛn most of dɛn man dɛn rayt naw, sɔm man bizi, sɔm man nɔ de surface sɛf. Sɔm man de pan chap. Sɔm man de pan, dɛn de pe ɛvri mɔnt, i nɔ kia. I de travul ɛvriwe, i nɔ kia. Salone issue, natin we i dɔn, we dɛn pul SLPP, is going, usay i bin de, di fakai usay i bin de, na de i de go base. So di pipul dɛn we dɛn de mɔna, dɛn kɔntinyu fɔ mɔna. Kill innocent lives. Nɔ, if sɔmbɔdi want ful yu, if di SLPP, APC want ful yu, se na naw dis tin de apin, na lay o. I dɔn apin na Kabala. I dɔn apin na ɔda pat dɛn we say dɛn de shut ɛn kil pipul dɛn. Both case, natin nɔ kɔmɔt. Naw di APC, they are in opposition. Naw dɛn de ala. This is what you are saying. If yu dɔn du bad tin, tray fɔ ɛnd am. Bikɔs di nɛks man we de kam, i also de se, "A, bɔt dis man du dis tin." I nɔ kia. Naw dɛn dɔn luk wetin apin na Lunsar. Of course, mi tɔŋ. Wetin apin na Lunsar? I nɔ gud fɔ tɔk. That's why I keep saying Lunsar na wan ɔf, Lunsar prɔblɛm tan lɛk Salone prɔblɛm. Lunsar prɔblɛm tan lɛk Salone prɔblɛm. The paramount chief is not serious. You as a paramount chief, yu na Komra. You don't have right to belong in any political party. If yu bilɔng sɛf, i fɔ bi that neutral guy. Bɔt we dis kam, yu wan de wit dis. I de SLPP. The people of Sierra Leone or the people of Lunsar, dɛn no se na SLPP pɔsin. Well, that is your right. Bɔt yu na Komra, yu gɛt tu pikin dɛn, yu fɔ no aw yu fɔ ledɔm, fɔ sɔkul dɛn. Yu nɔ no natin. Jɔs de grab pipul dɛn land dɛn, jɔs de pan kɔrɔpshɔn. Ɛn naw dɛn dɔn go lɔk dɛn pipul dɛn de, dɛn dɔn go massacre sɔm pipul dɛn de. Naw natin nɔ de kɔmɔt. Naw una de fɔ protɛkt. But let me tell you something. Will you be there when the APC come into governance? Yu si wetin na di prɔblɛm? Yu na paramount chief, naw yu dɔn kam ɛnta into politics. We di ɔda political party dɛn kam into governance, wetin go bi yu fate? Family, lɛ wi go to the next point. And of course, dis na di final point we wi de kam tɔk insay di program. Of course, Think Talk. Lɛ wi luk into the entertainment industry we de apin na di kɔntri. Of course, I keep saying, mi na pɔsin we fɔ so dɛn admaya Sierra Leone entertainers as far as dis pipul, di cabal we de de naw, i kɔnsan. Simply from the onset of the things we di All People's Congress bin de na pawa, wi dɔn de tɛl una se artist dɛn lɛk di Sahara Great ɛn ɔda pipul, a lambast dɛn heavily. Way dɛn de go fɔ mek dɛn big wɛr pato, sɔm man de wɛr polo, de sɔpɔt More Time. And of course, naw wi dɔn gɛt di civilized artist dɛn we dɛn yon, they are broke. Dɛn kɔl dɛn brokokunu dɛn. The likes of LAJ, the likes of Cowdy, they are going, you know, dɛn de go rɔb, bɔt na naw una gɛt ideas. Some of these guys are failed guys. Some of these guys dɛn, without that ayampi business, going to go lay belle to first lady, go lay belle to politicians, they will never, bikɔs dɛn nɔ gɛt ɛni skil we dɛn lan part of this music. Na ɔlman pikin go na studio, pikin de mek myuzik. A nɔ nid fɔ tɔk. Mumu de sidɔm, dɛn de mek myuzik. Naw dɛn nɔ kia. Bɔt yu kɔl in, tray fɔ du ɔda, lan ɔda skil. Dis myuzik we yu de mek so, ɔmɔs Salone artist dɛn, frɔm we dɛn bigin sing, sɔm man na past glories. Sɔm man na wan gren myuzik na in bin sidɔm, na in bin gud pan albɔm. Dɛn naw dɛn de pan pɔlitishan. Going from different places, naw dɛn dɔn divayd. Yu gɛt di Jimmy B faction we dɛn go in ɛn na prɛsidɛnt dɛn go visit. Yu gɛt Mark Moodey, Mark Moodey bak. Yu gɛt First Lady. So who is fooling who here? We una dɔn, una si Salone pipul dɛn nɔ de promot una. Aw dɛn de go promot una? Dɛn una reckless myuzik dɛn, aw dɛn de go promot una? We una de bilɔng to a political party, aw dɛn de go promot una? Tray fɔ bi unasɛf. Prodyus myuzik. Prodyus myuzik, fichɔ gud pipul. We yu dɔn, dɛn se, "A, Salone pipul dɛn gɛt bad at." Aw Salone pipul dɛn go gɛt bad at? Una myuzik dɛn nɔ fayn. Di fyu myuzik dɛn we dɛn fayn, dis pipul dɛn nɔ gɛt sɔpɔt. Sɔm man, i wan mek albɔm, bɔt usay? Na albɔm nɔ de. Aw di marketing strategy na di Salone entertainment de go ɔn? Natin. Ɔlman de pan asosieshɔn fɔ First Lady. Yu gɛt di ɔda an fɔ Tolongbo. Yu gɛt, dis na di prɔblɛm, Salone atis dɛn. A nɔ fansi una o. Lɛ a nɔ tɛl yu lay. A gɛt Salone myuzik dɛn we a lɛk, bɔt lɛ a tɛl yu, di pipul dɛn we dɛn de na Kakatoa dɛn, di kaw dɛn nɔ, di LGs, dɛn nɔ gɛt ɔkyupeshɔn egen. Dɛn se dɛn a ɛntaten. Naw pikin de sing myuzik. Sɔm ɔf dɛn bɔbɔ dɛn we de kam ɔp sɛf, dɛn de sing myuzik dɛn gud pas una, bikɔs these guys, una gɛt fɔ lan ɔda skil o. Una gɛt fɔ lan, bɔt di politicians, they are using you guys. Dɛn de yuz una, ɔda politikal pati. Sɔm man we bin dɔn sing se, "E, SLPP na pati." Naw na dɛn de sɔpɔt dɛn. That's why I keep saying. Naw pipul, yɔŋ pipul dɛn, tɔk abawt Kandeh Yumkella. O, Kandeh Yumkella na di bɛst tin, na lɔsis. Yu yɛri Kandeh Yumkella de tɔk? Di NGC. That's why I keep saying, nɔ alaw Kandeh Yumkella and the likes of Dennis Sprite de kam bigin de tɔk abawt. These are pipul dɛn we dɛn de yuz una, dɛn de yuz yɔŋ pipul dɛn, dɛn de yuz diaspora. Una mɔni dɛn we una de sɔfa pan di kol ays dɛn, we una de go ɛn wok, dɛn de ɛnjɔy am. Dɛn nɔ de tɔk. Dɛn gay dɛn na risaykul pɔlitishan. Tɛl mi ɛni wan pan di NGC we nɔ bin dɔn de pan pɔlitiks, we nɔ bin dɔn de na gɔvnans. Dɛn ɔl na ayampi. Dɛn ɔl na ayampi, dɛn pipul dɛn de ɛnjɔy. Una de ɔnda. Una dɔn, na di smɔl mɔni we una de gɛt diaspora, dɛn bigin de fos una Salone pipul dɛn fɔ mek dɛn vot fɔ dɛn ran kayn NGC pipul dɛn. That's why I keep saying, I'm not against the party of itself, but I'm against di pipul dɛn we dɛn de in front of this political party. I'm against di pipul dɛn we de tray fɔ misappropriate di fɔnd dɛn we de kɔmɔt fɔ di Salone, fɔ di NGC. Nɔ tɔk abawt Kandeh Yumkella being the next president. Dat de fi bi nɛks prɛsidɛnt na da kɔntri. Nɔto tɔk. Prɛsidɛnt, nɔto bɔku tɔk. Nɔto, it's about you getting the country at heart. Nɔto, bɔt naw, dɛn gay dɛn, dɛn nɔ nyutral. CC fɔ C, nɔ nyutral wit ɔda politikal pati dɛn. Dis na dis a de tɛl yu. NGC, yu we gɛt mɔni, if yu wan spɔnsɔ, go mek rod na Salone. Bɔt yu gi Kandeh Yumkella se dis na in de kam rɔn fɔ wi na nɛks prɛsidɛnt, na lɔsis. Na so a go lɛf yu insay di program tide. Nɔ fɔgɛt, sɔbskrayb, and of course, yu we de wach wi on IPTV ɔ yu we de wach wi na ɔda platfɔm dɛn, nɔ fɔgɛt se wi de brɔdkas 24/7 ɔ go on www.ktvsl.com. Mi nem na Shwab Baskabo. Till anɔda tɛm, na tata.